geldi. Yüzüklerin efendisi. Yüzüklerim yoktu artık. Kocam sattı hepsini. Sevgili dostlar, domateslerimizi güzelce, bakın bu ikinci suyu, 3 suyu yıkadık tertemiz. Şimdi de böyle kaplarımızı alıyoruz ve kabuğunu soymaya başlayacağız Allah izin verirse. Bugün konserve günümüz. Ne yapıyoruz bugün? Konserve. Evet. Domates sosu. Evet, domates sosu yapacağız. Konserve yapacağız. İşte kış hazırlığı dostlar, kış. Böyle bol su, bak üçleyenle yıkadık. Şimdi de Allah izin verirse yıkadıklarımızın kabuklarını soyacağız. Sevgili dostlar, bakın hele. Eskiden biz pamuk toplarken böyle 3 tane çıktığında ağaya giderdik, derdik ki eşeğimizi yükle derdik. İşte bunun adı eşek. Ağa da bize benim tarlam çok verimli olmuş diye bahşiş verirdi. Ne kadar güzeldi o günler. Şimdi çok özlüyorum. Dilek Hanım, lütfen sen de bize bahşiş verir misin? Bak ağa sensin bugün. Bugün ağa benim. Görüşürüz dostlar. Size iş bitiminde güzellik sunacağım. Kameradaki herkes de görsün. Hadi bakalım. Niye yapamayacağım? İddiaya varım her türlü. Şimdi kusura bakma, ayaklarım ağrıyor. Gibi. Bıçağımızı elimize aldık mı Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyor. Şu mübarek de böyle sallanmış önüme. Vallahi keseceğim seni ha. Şöyle güzelce soyuyoruz dostlar. Kabuğunu. Ben salça çıkaracağım için kabuğunu çok ince doğramıyorum. Ama siz eğer salça yapmayacaksanız lütfen benim kadar merhametsiz davranmayın domateslere. Anne, ben o kadar ince doğrayamam. Sen salçalık bile dediğin halde ben o kadar ince doğrayamam. Bakın dostlar, böyle kabuğunu soyup buraya atacağız. Sonra da doğrayacağız ve kaynatacağız. Bizler kabuklarını soyuyoruz. Arkadaşımız da doğruyor. Herkesin eline sağlık. Gel, tut karşıma geç. Sevgili dostlar, bu kazanın temizlemenin püf noktası altına şöyle güzelce bir deterjan sürebilmek. Şöyle. İşte benim torunumla geldim bu. Şimdi torunuma teşekkür ediyorum. Ve kenarlarını da iyicene süreceğim. Tabii şöyle kolumu da tencereye yakarak ve altına da ateşi yakacağız Allah izin verirse. İçi dolu. Şimdi her tarafına bakın dostlar. Şeyde çok çabuk kaynıyor ateşte. Tüpte ısınana kadar ateşte kaynıyor. Onun için şöyle iyicene bir kaynadığında görüşeceğiz. Sevgili dostlar, ben çok yaptığım için tuzunu kafama göre atıyorum. Siz de evinizde ayarına göre atın lütfen. Kendi şeylerine mi göre mi? Tabii. Şimdi ben bir kaşık, bir de yarım kaşık atıyorum. Tamam. Biz az tuzlu yapıyoruz ama. Sevgili dostlar, burası bahçemiz. Onun için her türlü sesleri duyabilirsiniz. Yani halka açık bir yerdeyiz. Şimdi dostlar, ben biraz da süs biberini çektim makinede. Elimde doğrama cesaretini bulamadım. Şöyle biraz koyuyorum ki böyle acılı olsun. Çünkü ben bunu melemenlik yapıyorum. Domatesin kilosunu 3,5'tan aldık. Evet. Bu biberin kilosu 25 TL. Maalesef öyle.
Şimdi acısına bakaraktan daha sonra biber de ekleyebilirim. Şimdi böyle güzelce iyicene bir pişene kadar kaynatalım bakalım ne olacak. Suyunu iyice çektirecek misin anne? Evet, iyicene pişireceğim Allah'ım. İyice pişirilmezse ne olur? İyice pişirilmezse sulu olur. Eğer yemekte kullanacaklarsa biraz da yemekten pişer, iyi olur. Ama melemen yapacaklarsa benim gibi biraz daha iyi pişirsinler lütfen. Melemende. Evet, melemenlik olanı biraz daha yani kıvamlı pişerse. Evet. Benim gibi ateşte yapıyorlarsa hele tüplerine yarı yarıya yardımcı olur. Ha. Biz melemenlik mi yapıyoruz, normal mi? Şimdi bunu melemenlik yapıyoruz. Ha, bu iyi pişecek. Evet. Sevgili dostlar, bu şimdi böyle kaynaya kaynaya en az başının ne kadar eksildiğini size göstereceğim. Şuradan en az şu kadar yani eksildiğinde bil ki pişmiş diyeceğim. İyice bir pişireceğim Allah izin verirse, karıştıra karıştıra. Dibine tutturmamak için. Piştiğinde görüşürüz. Sevgili dostlar, bakın nasıl dop doluydu kazanımız. Ne oldu? Güzelce suyunu çekti ve koyulaştı. Şimdi ne yapma zamanı? Güzel güzel şeylerimizi doldurma zamanı. Kaplarımızı doldurma zamanı. Doldururken lütfen karıştırarak dolduralım ki suyu ayrı, çöpü ayrı olarak doldurmayalım. Bakın şimdi aparatımızla doldurmak çok güzel. Kızım bunu kapatır mısın? Sevgili dostlar, bakın tam suyunu çekti, kıvamına geldi. Şöyle bir karıştırıp bir koyarsanız suyu her tarafı eşit olacaktır. Şimdi eskisi gibi zor değil. Şu aparat doldurmaya çok iyi geliyor. Bakın hemen şöyle aparatımızı koyup kavanozumuzun kapağını, önemli olan burada sıkıca kapatmak. Bakın şöyle de ters çevirdik mi sorunumuz bitiyor. Ben bu işi çok sevdim dostlar. Bakın şöyle bir karıştırıyorum. Yoksa ne oluyor? Suyu yüzüne çıkıyor ve taneleri dibine gidiyor. Ama böyle olunca taneleri de bakın çok güzel ve harika bir sistem. Şöyle kapak getiriyorum. Buradaymış kapak. Kapaklarımızı alıyoruz yanımıza ve gerçekten güzel ve kolay aparatıyla yapmak gerçekten kolay. Eskiden ellerimiz yanaraktan, zorlanaraktan ne zor şartlarda yapıyorduk. Şimdi ne kavanozun kenarları batıyor, ne içi dışı batıyor. Bir o. Aferin benim oğluma. Şu bardağı o. Bakın bu şekilde dolduruyoruz ve soğuyana kadar bırakıyoruz. Yerinden kaldırmıyoruz dostlar. Eğer kaldırmazsak yerinden gerçekten bozulmaz. Tam tutana kadar kaldırmıyoruz. Bu şekilde dolduruyoruz dostlar. Bu işi çok sevdim dostlar. Bu aparatı yeni aldım. Bu nerede kullanacağız anne? Nerelerde kullanacağız bunları?
Melemen yapacağız. Çiğ köfte yapacağız. Allah izin verir de ölmezse gelmeyene her yerde kullanacağız. Yemeklerde. Tabii yemeklerimizde kullanacağız. Yani dostlar markette de tabii ki de satılıyor. Ama içine ne kadar olursa olsun koymuyoruz deseler de koruyucu koyuyorlar. Koruyucu koyulduğu zaman da işte sağlığımızın zararlı olduğu yer. Yine kızım geldi. Yüzüklerin efendisi. Yüzüklerim yoktu artık. Kocam sattı hepsini. Sevgili dostlar, nasıl satmış? Biz bunu mahkemeye verelim en iyisi. Bakayım nasıl satar benim kızın yüzüklerini bu çocuk. Yüzüklerin efendisi olmaktan kurtulmuş benim kız. Kapak. Ha, kapak orada. Bir şey. Çıkmayanı kenara koy. Asla kötü kapak kullanmıyorum. Allah Allah. Gördün mü?